Pathen phatthei chang to. Thanom tah in chen Pakai hatna songin, Christian insung nu sem ding, i chung mang Pathen phatthei boh chamkim chang dingin kahin lha ve. Chungto nisa noi thonggo ju noi, lamsuh lamto hi jongle, i chung mang Pathen Lhagao Theng chun o, na lhonpi jing hen, na ven jing hen. Kino tah in, kipa um in tuni, jan a program te abana hin chi kin a ngai hin, tuni nikho hi, sema bang uvin, sanu Vahsi ana kina hi in, ta hin, avat, koi tabang, hung tinga lom, o, hung na lom, ti chun jing uvin lang. Kin la a, kin loupi pen, kin thupi, kilhahna nikho hi chun gel a jong hung hal jong um jin, ina lou thei lou. Pathen in ji nei ding, keng nei ding a in sem uva. Chima banga chu phat phat dungjui a sa kithana man umna in nei uva, aseina bana kipha, na man sei nung lai in. Tuni nikho hi, sanu Vahsi lhahna hung si, Pathen in eilungset jal uvin, jan lhah jong boina imacha umlou hi, sukim sukim na kipa um in, sa tah in, Pathen koma kipa thu sei in ahi. Tun, phat patna, ni tau tin, che phat patna dinga hin, Denu in, phat patna le, sa don ding u, Pathen in ana patna, phat patna in lang, che phat patna sa ke tau te. Amen. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi uve, ka vahchoi uve. Na phattheibohna nei masah uva, tun ka vahchoi uve. Hoitah. Boina le hahsatna, dammo beiseina ka nei kihelsah uva, jingkah ka vahpa kan chela nei musah uva. Ka phat te ho, jabang phat nei chan pha a ka. Ai. Hiche sunga, nangman jong nei peh u ka chanu Vahsi le ka chapa Lin. Ina, kahung kimanchah nau, phat ani channa te ho. Lou thei dinga Pakai nangman hitabang phat khat nei musah jal un. Ka kipah in, hallelujah, tin na min loupi ka tong ka nei. Amen. Pakai, tuni hin hilai mun a hin. Phat chomcha, hung kilamkai ding ka hiuvin. Ka lam uva nangma hung jao uva Pakai. Ka kilamkai nauva Pakai, keima ho loupina hilouva. Nangma loupina nang chana Pakai, hepa, ka toh ka tham ka bol ho jouse hi, nangma loupina hung sodoh thei dingin, nangin ka boncha chunga nangman, ka thei ding uva, chule ka phat uva para para toh chan geiya, boina hahsatna ahilouleh, kitoh kha theina, kisuh kha theina ho jouse toh nei chom kha louva, tunia Pakai, hiche laiya, hung kihop khom kah uva jong Pakai ka tol ding chan ding jong nangman ka thei nei boh peh uva. Tahsa dinga damtheina, lhagao lama dinga jong Pakai, kalse bena hia, kingailutna, pumpi chetna hung hi theina dingin, ka don ho jouse nei suhtheng peh uva Pathen nei boh peh dingin na koma ka taovin ahi. Pakai, hingjing ka Pathen, ka mun ka phat te ho nangma khut na hin pe louvin, ka kimanchah ding ho jouse, nangma thahatna, nangma loupina, choi atna hung hi theina dingin ka boncha chunga nangma phatthei nei boh un tin, hijeh a chun eihuhhing Pakai Jesu Christa mina kahung taove. Amen. Le, pa umin, jan lha chun, ahung kon te lang, tu te lang a konin, kiphondohna chu ina nei tauve. Nangho jong keiho jong ho hi, nei mu vang uvin ka lung u toh, ka nei het tha lou ding ahi chun, lamkah tui kah a kimuto ding uva hijongle, i kikou uva, ngai tah in athei diuvin, minung hi, kipon ho hina, phat chom te man, phat chomcha hin bol ding kate. Chule, ka hi, nao kan se. Ko hin tun masa pen in, o thang ding ko ta diu. Ama hi, o thang hi in, chule Vahsia ding a. Pali pen pa hi, amin o thang. Chule cha hin, Vahsi hi avangpha in, tuchan gei in api jong dam nalai ahin, henu, henu, hung ding ta diu. Hiche Vahsi api ni. Vahsi pi. Kanu. Vahsi hi kivangpha ahin, tuchan gei a api. Amin hi le, Vaining, Vaining ning ning va. Vaining ning ja Vahsi. Vaining ning ja va na. Ahi e. Hi, ning lo hin aban le. Langsei. Langsei ning. Ama hi, Ngaithuning ahin, Vahsi dinga nulen pen ahi. Kipa um to. Aban in. Hiche hi Vahsi apa ahi. Amin hi Dangthang ahi. Apa me, aban in. Hiche hi amin hi Tinlhing ahi, Vahsi nu ahi. Aban le, kon pa um lou. Aban le, apa neo, apa lai ahin, hiche pa hung ding ta diu. Son khat hi, hiche Son, amin Sonpao ahi, Vahsi apa neo ahi. Chule. Ngaikim. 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 Ama hi, Vahsi anu neo, amin Ngaikim ahin, Pao Sonpao loinu ahi. Aban le, ahile, le ang le. Ama hi pa aneo pen, Vahsi a dinga pa neo pen hitan, amin ahile. Tikim ka diu. Hiche hi, Thailoinu ahin, Vahsi a dinga anu neo pen hitan. Limpu. Hiche hi Limpu, ka lungset behseh Limpu, ka ti Pu jao ka ban, jao le Limpu ahin, Vahsi a dinga anaopa ahi. Naopa chang khat lei lei ani hiche hi. Abang le. Aneo. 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 Ahung masangin, Vahsi a dinga, ani len pen, Vahsi. Hiche ani te lah a, alen pen pen nu ahitan ahi. Ni Vahsi ahi. Pen chin la. Chin hung ta leo. Ta, last day la hung ta pha nung te hung. Hiche hi, Lenchi, Vahsi ani neo pen ahi. Ama hi Molcham a um ahi. Aneo, aneo, ka diu, ama hi. Aneo, amin tah in se lai to le lam nei hat ahin, ama hi Vahsi nao ahi. Chule, phai langa khat um in, naonu Deborah. Reverend Neithem ahin, ama Neithem ahin, ama hi phai langa school kai hi jin sun, chuti neilou jin ama hung doh thei pon ahi. Chule, ama hi Chin sunga dinga tubul, tubul pen ahi. Chule, amin hi Namko Baite ahi. Ama hi amin Khengjing ahin, Chin sunga dinga hi pen ahi. Tun, Papang hi. Ama hi Papang ahin, amin hi Pa Ngilpulam ahi e. Hiche Pa Ngilpulam loinu kanu, amin Vahlun. Vahlun ko. Keima hung sei ka ni. Kei le ka min tong sei in, sunin, nei te hon, nang le, nei pa, nei ka lon in. Ka su kei ka lu ka ha lo, kei ne he te ka tia. Pa min, kiphondohna, Samson, chai din, tun, man ahin, kiphot ding hung hin tin. Man kiti hi, kingaina, phusa nupa a dinga, alou thei lou man. Chanu, hung ti mi ti ngai le, i pastor pa chu che pi ti. Thil lentah ahin, le tu chung di dia hin, Vahsi hi, aman, jong ti ding, jong le ama jong insunga kona hi, aman kini, ka hi, kini ding ta ni hi. Chun, man hi le, ka ho, naote hon hi jong le, lang si chu ni het diu ahin, keiho, mate te hi, Sir Zo hi, chule, hi tu, chu ka che nau. Chule, Vahsi hi mi u nu hi a chu. I che nau va hi, choi lo si chu, a kisei chu te lo ai le. Ni, a chan mo ta pen hun, ni nu, aman la bi ji chun na. Na hon no na ni het thim di va chun na, keiho mani, ja hi ti chu pen tu, hi. Chule, hiche man chungchang a hin, jan lha nan ko jong chu ahi, le chu masanga, Vahsi, 2011 lai chun, in na, ahung nei uvin, tua chun, amahon jong, jamka 7000 na, 7000 ana pouvin, a in chai chu, kilhahna, pa ahin nailou jeh chun, hichu, man chu anei kai nailou ahi. A in vang, insunga kon, pute a konin, go khat, ana kithapi uvin, chule amaho sahap sa chun kipoh ahitan ahi. Achuti le, jan lha a, pute langin, nahin poh chu, avelin seipeh katin, loi khat, kiba khat, chule da kelin bel in, chule dangka 50,000, chule, ameithai a dingin dangka 1000 ani. Abomin sum a hung sese chule 58,000. Tuni hin, man thu hi, se hi, pupa in aseiyin, numei khat chunga akeng ding khat mangmo ahi. Ahinla koi jouse ana bol pon, ahin tu chung hin, nahon jong, nei ngailut nau le, chule, na monu, na lungset jal uvin, akeng ding khat nan jaosah uvin, kipa umin, Akeng ding chu akeng ding ahitai na, Meitei khat na hin bol uvin, juni, hi la chu ni an che tan ahi. Chule, chi bu la chun 57,000 hi sel dunga kahin kaipeh uvin, chule mi khat chunga man hi akichai le thei lou jeh chun, chai hi anop poi, chai chu chai thei ahin, khonung jong le hiche chun eihen uva, khonung jong le hiche jeh a chu itu ichaten jong nikhat ni le in lam an hon thei ding ahi. Hichun nikhat ni chu sel khat aum e, ti chu. Tuna hi Ngamkholen, apa te ho, abe te ho, chule ahung kikhom, insung mite ho jousen, nana het ding u, ati, kahin sei ahi. Chun man hi thil hi ahung soh soh ti ngai le, akihe thei ju hi, na kimang mi mi ju hi. Achun nahon na, bila na kipa ding chu, silbol khat ava hi. Chi silbol hi, khat in, ikingailu da hile, sang ka sang nang kichai ti. Imacha ahi. Ahin, iamtia chu ka le, ikingailutna hi, mihem hi ka kingailutna hung lhahsam a, iam ka ti koi sang ka ta mai chu, aboina dungjuiya thil ache kit jing ahi. Chu, nangho hung boi uvin tin, kachanu hung genthei in tin ahilou le, nanghon imu dau le katina ahipoi, hiche hi hung phat jongle, tua amani achate ho khun, apute in lam jotna ana thei, ahin nei le thei diu ahi, hichu kakhen u ahi. Kagel in, ikimo chai chu hen nang le jo le, ahita, ilhah u toh, man kisan chan pan chai lou, ibai kibol, tao ti le te, kati, nangho ding jo, chu kagel a kagel. Kachung van ni, na le sa ding kati jeh a chu, hiche chu, kakoi na na wai lou ni. Tun, nangho na pamsa ding kaginchat in, ahile, nangho jong sapo na tin, nangho na kipa sel ding kaginchat jin kei jong. Hiche silbol khat na pan chung uva hin kei jong, kasa mama jin ahi. Tua hin saba, sakong, jukoh saba sa nei ding hiche hi, tuna hi va, alang langa mi thum thum in, hichu asan ding ahin, hichu sese chu hung jong le, hiche thua hi, amaho ahet uva, an pang ding, amaho ahet ta ni, hichun, tun, velu in, Hiche a dingin, insung langa dingin, Subulpa, chule, Vasi a Palin toh, Lepa in kei toh hung dau ding ahin, chule nangho langa, Chakoh gum choi bo, Chakoh gum choi bo. Nangho la koi koi nang pan, koi koi nang pan, kei nung ni kun to. Ni kun to ta. Saba chu koi. Oh, ne ra. Isala nang kikai do ya. Jugo saba ahin, khonung jong le, tua jugo saba la ho sese hin, tuni nikho a, hiche ho hi, hiti na kisei nai, hiti nai ti chu, eiho hi, ahetu hiuve. Chu hi. Rang sim na he la hin, ka chon na hu mana he. Hiche hi adang se kahin helhah ding ahi, hiche hi, nahon, tuni nikho hi, keihon kabatsah u ahilouleh, nahon, napeh nailou khat um hin, hiche bou chu kan khanpeh nei tauvin. Khat le, hiya lai khat le, le nakipoh ding. Sim bou khat. Ko sese ko na kum sa na. Ya, hi. Hi, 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 na kipoh. Hi, hiche nakipoh ding, hiche bana kami ki. Hichu la. Hi. Tun cha kha ka che vin na. Non saba kha ka che vin na. Be, nangni, apa teni na. Apa teni, be teni, be teni, tubul teni kipe ta. Ai, ai, ju kutum tu. Te tu kun ben ben tang ko. Ba be bo. Ba chu. Saba khat khat le na. Hiche chu, abe pa pe ta. Yo, be pa. Kipe ta. Hiche chu na kipe. Sang hai khat le ta. Pa be pe te. Chu, khat khat chu mi maiya na, sa khat khat be chu ne ta. Sa yo khat khat don ta. Yo te le na chi lo te. Pai na, ti na na. Tong, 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 tong. Tong. Ichi lo, ichi lo, ichi lo, tong, tong. Tuni nikho a, Saba si chunga kilhahna a. Hiche hi. Keiho juko saba dong sese. Juko doh bou le, chako doh bou le, saba dong sese. Hiche a hin, si gol khat ava le ti hi. Hiche hi, ahetu apang hi tauvin ahi. Kamu ani lo di. Bala. Ba. Leo kang la. Da. Da. Vasi. Tuna hi kachanu. Si kiba hi. Chi hi sumkan. Sahab, sahab, kunala. Kunala. Sahab kuna, sahab kuna kuni. Sahab chu le, um sai ta ne vang a chu tu lai dop dop vai le thang le ding ding. Ya vang chu lima kun jao na vang chu ding. Lom jong ke ke la ke ke ding. Sahab chu kap dop to ba, chu kap dop ta. Asao pen jong. Ke va. Va, va pa. Yo na kap dop to. Asao pen jong ai. Na kap ta. Kap ta. Sa, pai, pai. Le man ahi, man to la hi. Ha? Ha? So, chu ka la na. So, ha. So, lai ahi, man nang ka. Jouse chu lai ahi chai ding u. Kulong su, kulong chip ta ni lim lai le. Pam nang a su, kipa thilpeh thil dang dang chu pam ngai bol ding ti hi. Ma session pa su dang dang bol ba. Pam ti ka bel lo na. Sui sa jong sa in. Jan lhap sa na na to chu. No, na to lo hi. Kei vang chu ka gel ka sa ta lo, ka sa wal ta. Mu hi. Hello. Hai. Ale tu ni. Pam nang a khu. Tua hi man tua hi tua jouse hilai a ichai u hitan, thilpeh pute ho thil, ngailut thilpeh ding ahin, le vahsi, nu le pa na hol na ho, ti ho jouse khu, hilanga hung mong to. Hichu ama jong banner panga kita hilanga hon langa program mong jong banner langa hon dang la, banner nai ta te. Tua hi, si man tu do la hi, achaina toh hung kitoh kiphonin, Bepa. Bepa. Hung in lang, Bepa Benu hung in lang, so si si. Hung kila ho hung ta o. Chanu vahsi lhahna a, pam jong khat man ka do la, hilai a keiman phat kahin lona a. Sei ka lo hun sunga, seikhel, seival, seilhinglel, le kilom lou thuchang kaman kha ma, hung ko ma jouse. Pakai min in kin ngaidam inte, ana ko ma bang tau hi. Tuin aban in che tin, kulanga, kumang sakit ka ma. Ei, thei le ni tong nai, tong nai, ki to ban lang ki che dan nok kita. Ngai ko. Pa, bana cha kilo in, insung a sa te, insung a sa yeng te, chule, nahon sa sa be sa kati a, aba sa langa, kuma, mu chi ding chi, tunia kilhanu, chanu, kachanu, no dia na monu, Vahsi hin, ama lim nu, ma ben na nu mo mo nga, program i bol u te ti deisah na ya la lai chi u he. Tu hin, jan lha in, pute langa konin, pute ngailut thilpehna chu nana bol tauvin, keiho jong kana chang uvin, lunglhai um mama jengin. Hichu kale thu ding u ahipoi, keihon jong kabol nom kilou ahi, hijeh chun kahin bol u ahi bouve. Ajole, keiho thil bol, bol, bol le, le, ile thu tin, kale thu hilou hin, keihon jong tabang thilpha chun ho chunga kabol nom jeh uva chun, keiho mina, ahung kou sese nahung dingdoh uva, thil neocha cha jong le nahung lah diuvin, masapen in, koma, tipna kahin nei ahi. Masan, pasal lang tol masa ute o. Pasal a ding na ko. Ngamkholen. Mo pa he. Khut beng ute, kipa ume. Anina, Jangpao, apalen pa. No, pula si de la. Aban le. Jang le. Ama, ama. Himo ti, himo ti jang. Pa, pa. Te pui. Ma se te pui. Angana. Tubul pa. Lamma, hamo. Tubul pa. Lamma. Chem ta. Chem ta tong tong lai. Ding chang. Kon tho mama tina he. Agupna Ngamthang. Agangpa. Ahung lou ma le hung lahpi pai pai jing un lang. Sotinlen, tucha. Sotinlen. Hung lou ha. Chunga khu sabona ma. Oh, ka nung la hung lahpi jing ta. Cha khat pa. Agetna, Jangtong, atehpu neo, Vahsi a dinga atehpu neo ahi. Ama hin Vahsi le Muklen hi adip toh op toh asip peh a. Aban le, kona, Lalcha, abepa. Lalcha hung o, Lalcha hung o. Asomna Jangthang cha, Jangthang. Ina, dina. Jangthang. Ayo. Ro, ro, bo. Ayo, chu kum hoi je. Nang le ho ro tu. Aum na le ma nang ka pa chu. Tuna sa bol lo ho, ui hoi la, tu yang lo hoi la, tu yang na na sa ma. Oh no, no, no. Pasal lang chu hung kichai tan, tun numei lang. Numei langa Vahsi. Ano na? Vepi tang, vepi tang. Aneo lang ta. Ban le, Chinkholing, anu le. Chinkholing, anu le. Athumna, Thingneithem, Vahsi atehpi. Thingneithem, tehpi, tehpi ngo. Kipa um e, kipa um e. Tubulnu Nemhoi. Tubulnu, mo na ti tong mo kan si. Tubulnu Nemhoi. Agupna Valhing aninu. Valhing aninu. Asagina. Ning Khuchin. Khucha. Ning Khuchin. Ning Khuchin. Hung lo ha. Hung lo ha. Wasing la pi kum ta. Khucha pon thoi di chang. Bang le Hatlang, ani nu, Hatlang. Hatlang. Abana Chinbulang, anu neo. Ka khet nei chu China lang a ding a. Harkhunin, ani nu. Masi hung la pi ta. Hung la pi ta, hung la pi ta. Nang ni bo ya, nang lo yo si na ban kon te kita. Nenem Denu. Nenem. Ono, ono, Denu. Hatneilhing, cha. Hatneilhing. Muni, Muni, Minu. Muni. Vasi, nute hon, pon, sa khat abong uvin, hiche hi mu pon ahin, hiche hi aman, hung lan tin ahile, ante Vasi min lang, hiche mu pon ho hin la o. Ti ba no. Mu pon sai ta na. So si si chu. Tuin Vasi, tuna kilha ahitan, kilhahna hin, apalen in jong, apalen hina a, aseipeh nom, chule abilaba nom, tamtah um ding ahi. Hichun, thilpi ho hi tamtah um lai hin, chomkhat te jong katouna thei dingin apalen hi kou tin, apalen in chomkhat chu, kou na chu. Hung ni khan te. Long bin tuni, ho jong, bile yang, bil langa panin, hung bin. Lungset jal in, ti tuni mai mu to bin, ho program jong, hung vai kum na ho, jong. Ti ding mama in, tunin jong, keiho program a hin, kham kham in, kinte ho hi, chai mau hitan, en neo dan, i khen ding dan ho hitan. Tuna ti a kin ka sei nom ti pen chu. Nahon jong, nupate koma, hitabang na kitepna ho, nan molso uva. Kia, khat le khat kia tona jal a na hon. Naopa koma, na kihouna ho, nan pehchat uva. Nang vaikon uva, boina umlou hela, koimacha, bou tam, kol umlou a, kia tona jal a na hon. Tuchan a, acha, boina na sem lou diuvin, alanga kihou jong hiti chun, boina sem a kium pon. Pathen lungsetna jal in, pate ho hi, tua achaina lam ma hitan, ipi jouse hi, tua akhat le khat, na kinga, na kia thim, na ja thim a, ni dingin kahin tilkhou nom in, nang hi, Magada le tu dinmun toh, na vale, thengtah in, insung u na ngailu mama in. Keiho insung uva hin, chanu lah hin, nupe lah hi, ka tute ho jong ka vet a le, ka le ni chang lam he le. Pathen in, na pe in, Khoa na pe na chate jong ka le ni hung lam he le na hi le. Pathen in, tute jong ka thei bol tin, nangho insung mite ho jouse jong, nate na khang ho jong, Pathen in ka thei bol tin, ken tuna, upa hina, ken ka sei nom chu, na chan tu tan te sei chu lam le. Pathen pe le na lam ta. Thungai khol a. Nangma ho pa na nang. Vasi, vasi, vasi hung do. Khap git khap thu, ka kiti hen ti, ka poi ja hin, khap thu cha hin le. Ui pan, nu pe mo, va pe mo ti hi chi, na kichin ding a kan ti na hi. Ning bem tham tong o. Langa, langa, te, langa, he, langa. Sen da. Langa ta, langa ta. Achaina lam hitan, ani kichai ding ahitan. Kagel a hile, Vahsi hi keima deidan tah hile, thah ding hi kei kanom naipoi. Palen tan, an sei tan, ken, upa khat ina, Vahsi kati ho na nung tui. Hi, mi nei banga nei jong ihi behseh poi. Mihem chu nei le nga, nei mana chu thil chal ding jong ahipoi. Chonchan, chan, khanchan hi thip ngai e. Chan kho nun kho het angai e. Hichu kahin thumop nom in, ajeh chu tulai leiset chunga hi ivet na le, teh le khang henlang, kikah henlang, pacha kah hijongle, mi politics ngen, lungthim ngen in akibol tu na hi. Hichu ho chu tabanga chu eiho hinkho iman lou diuvin kahin temin ahi. Hichu mi u nu khat nahin, chapang cha hijongle chu. Eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Ngailut umtah nu le pa te ho, u le nao te ho, u le cha te ho. Chule Ngamkholen le Vahsi hin, nu le pa hin, anu neo pa neo hin, atu acha te ho jouse le, amaho hin nungjui a ho jouse, nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin peuvin ahi. Kipa umin, tuni hi, January hi tam, December tam chun, January lha first week in insung a hin toukhomna kanei. Ka upa hin, ka u teni hin, ka nao teni ahin, kei kahin. Tuni tarik 14 hi kapa lhansong tunna dinga hi kana gel u. Nabil bile jang jang. Ahinla, kaboinau khohtah khat chu tuni aha jin, hiche program chu kabochun ve. Tuni ama kin kimang talou a, chulai a Vahsi le Ngamkholen lhahna ding hin program hi kigong doh, hung kihei doh. Ahile, hiche program hi iti lolhin thei ding ham ti hi, amasa hi January lha hi Vahsi le Ngamkholen hi ningkum lai hin khatvei hi kana kihouvin. Kapu to so. Tua chu lhah ding tai kana gon u le, aninu ana lhah, amon, amanin aninu alhah. Ahile, akihon jong, Vahsi kalhah le ding program kagong. Ahile, kakigong tu jet pouvin, hichun, Jan la an kai u loi chu, anou cha khat ana hi. Jan chun naloi u neo behseh tabang ti chun khum thei pon nate. Kati nai le amaho jong ngai le hai tante, ol in ngaito taute kakiti. January lha katiu le Vahsi nao anei kit. Adat pen in bol u te kiti chu ama nao anei le. Naosen laitah lha di chu nu. Ahile February a pat na chu March, April, Good Friday, Easter Sunday tokah chu keiho houbung kiti le. Keiho Catholic te dan ngaina chu gol nop, neh nop, chah nop kibol lou ahi. Hiche chu ipi ham tile, Pakai Jesu Christa eiho dinga, Satan toh lhepna kipatep mana, itobang genthei athohna, chu chu ho hi, houbung in, gol nop kibol lou ahi. Hichun, date 9 ni Easter lang hitan, 10, 11, 12, 13 chu kan dei lhen uvin. Ahile 14 hi tuni Meitei te Cheiraoba ahi. Office chuti jong ahi na. Hia chu tuni hi hile. Hoi ding ham tia chu khatvei Vahsi le Ngamphalen hangin tuni ding chun kana kipatsah uvin. February, March lha kha tama chu tia chu kana 14 dinga chu kana patsah. Ahile, program te ho hi lolhing kun mi, mi ni jat kigong jongle, asubulhit hi Pathen ahi. Hichun Pathen koma avelin kipa thu kan seiyin. Kataona hi Pathen in asangin, tunin nangho langsah e jong, tucha nupa ahilou le, tute hen lang, bete hen lang, nu le pa jongle, u le nao jongle, damsel in nahung kimsuh kei. Amani koma kasei chu ipi ham. Ken kadei chu napa jong, nanu jong, nanu neo, napa neo jong, na u te ho jong, natubul jong, natuchang abona kimsetna nang diu ahi. Hichu kana vailhahna. Khat ajao ding, khat ajao lou ding, khat jao ja, khat thase ding, ti ho chu, chu ho chu kadei poi. Hichu kavailhah ahi. Nahile amani jong ka homework peh tile. Kangansena mission ho chun suchai honin, phaten nang kimsel uvin ahile. Hiche chungchang ahin, nachung uva kipana lenpen kan phongin ahi. Chuti jongle, keiho langa jong, mi homcha jongle, Nabil a um ho, Bileyang a um ho hin, Simulhoi a um ho hin. Koima, hiche program a hi, ajao lou um thei lou ding ahi. Ijao soh kei diu ahi. Pate, nute ho katin. Ka u te ho, ka u teni ahin, ka nao teni ahin, kava ka naopa ahin, aban le a upa, a upa pen, ama, Seiboi ahin, Nenem ahin. Chule, anaopa Minlen jong. Anaonu Hanmeo Lamneihat jong. Phai a um u hin lekha sim mai uvin amaho jouse jong. Kakou nungjui a hung soh kei uvin. Ani le agang jong ahin, ani neo le agang neo ahin. Molcham lang peh a amaho jong hung uvin. Hiti chun, kaboi poi ti pouvin. Ken program khat kagon a le amaho jouse hin. Katu kachate hen lang, ka u kanao na, ka khomi jong le. Kathu angai jiuvin. Amaho jouse chunga jong kipa thu kasei na ahi. Hichun tunin, amaho jouse chungchang thua hin, Jana thil isei vang chun, Vahsi hi Ngamkholen ahin, ajouvin anulen in akhat, athusim hon, ana kichen lai thu hon, ahilouva le, ahung kijam mong hon a hi kei phai a kam kah ahi. Phone chilai chu tulai mobile jong umlou hin na, landline ahin phone ahin bol hon in, Ngamkholen le Vahsi kicheng in. Ipi kalo ding tam tile kati, hiche chapang chu mi insunga iti inchen asip ding ham, jani la school jong kai van ding dui bou na. Chun kahol hon lang nungpui lou lou ding kati le aman achan chan in kipe hon in. Ibang si nahol. Hiti chun nanu khan u le, le Ngamkholen le chomkhat kakhan hon chun Ngamkholen hi hoilang gei tam kithei lou. Ahivang chu la phone umlou amani kihou met ding dan. Ahile chuti hin anu hin ahipoi. Ipi lo ding tam. Nung suhtu di tam, ahi thei tahe, vahsi jong, an jong ne nom pon. Ngamkholen jong, hoilang gei tadi ham, akihe thei tapon. Ajole ahinkho kisuse khat le, pi ti di tam e, ti phat le. Hei, chuti ahile, nang phatsah sah hi, nung koupi nang kinungchen sah kit to kati nai le, ti chun. Amani jong, nung kinungchen on. Le Pathen lungset in, amel hon ne cha cha hon jong le. Chapa dan ni nai le ka kipah in na. Chapa gup anei in, chanu khat anei in. Tunin cha sagi nei ta. Ka chanu te lah uva hi, a unu Lalam ahin, Hatnu ahin, aban le Sonling ahin, Tineithem ahin, tunin Tineithem jong ahung tapon. Chu jouse lah a i vetna le ama hi Pathen lungsetna chatam nei pen in apang in na. Chun, ka vetna kahi le, leiset hinkho hi anom tapon na. Leiset hinkho hi, mi hinkho hi ei jong kisei thei lou, mi a jong kisei thei lou ahitai. Hiche nu a chapang in, hiche pa chapang in, apa jong khangthah nalai, anu khangthah nalai. Phat veve tadiu te ti phat aum thei tapon na, hia chu phat alemchang pen a hi thil ho jouse boldoh ding ti pa hi. Kigellhahna kinei in, hia chu ta chu, program te ho jouse jong kigon dungjuiyin, tunin ama jong, lhah ding a mel lom tai tai ti dan a chu, hung kilha doh ahitan, ahivang anu len in ahin sei nama, ka venu asei nama, amel hon i vetna le, lhah phat vang chu ahi nai pon. Ahijongle, program hi, ahi chia ding ahi, anu hin, a u Kim hin, tuni thapi u boh chu, an ba hon a. Ningkum a chu kithat hen lang le tu nga tu gup bep hi ding hin na. Ahile ang kihoi, ama dia kihoi ahi chun, anun jong, akon doh jong le, alungkham in, ache doh jong le, alungkham in, ajole, vohna tohna hung thi kha ham tia hi, adipcha ahi. Ahin taona mangin, apin taona mangin, keiman taona kamangin, kiti chun, kataona u Pathen in asangin. Chuchun ama, anu hin ipi agel em tile, Jodam a, anaonu hin kum 25 voh a, avoh jong na khalou. Ipi ti abol ham tile, kildon a akhai in na. Avoh khu jouse kildon a akhai in ama jong. Kula kon chun het chun, kildon an kipon an khai le, hiche voh cha ana tapon. Damsel tuni voh na kithapi u hi. Damsel ahi ti, isei doh nom u na. Chun ahichan geiya chu, ama vang chu athou jou tapon, athao behseh jin le, alip behseh jin na, ama vang kipulal mama jeng e. Chun, ipi jongle, tunia Pathen mapuina le Pathen lungsetna jal a, hitabanga kimte ho ichai thei tah jeh uvin, kipa um kasa in, nangho jouse alang langa koi koi, ama Ngamkholen le Vahsi ngailutna jal a hing ho hin, tuni hin, ipi jongle, kei jong, kholanga jong, Nabil khu amin, chulai jong khu amin, amani hi, Ngamkholen hi adeh deh hin, Ngamkholen hi kakhut le kakeng a kaman e. Ama hi, bolmo neipon, amel aneo vang ana, bolmo neilou hi, mechanic jong hipon, mistri jong hipon. Pa, hiche bol tah um le, kitol, kitol tah. Akhat iseipi le abol le kichai. Ahi ti chu ni va cheu ti jong le lhei jeng pu. Ma bou hung kinunam thel thel pa neo ka su. Kakhut le kakeng a, kakhut le tu chung jong, khosunga tui lahna ding hen lang, khosung thah semphatna ding jong le. Amani nupa toh kithona jal in, achen hon talou vangin, mi phabep pi khat in polut pi hon in, hiti chun tui neh jong, amaho a kon in, ka tui neh jong hung nom in, mistri ahilou va le adang dang hon puilut in ama jong alamkai in hiti chun abol le, ama kon ma chu jouse a kon in, ka natoh jong hung vaisang hiu in ahi. Amani chunga kakipah in, hijeh chun mi na, khat le khat kihetkhelna ma, achom a nacheng doh thei jongle, kamin phah chan a hi nahung hon nalai ding ti kahin seidoh nom in na. Hijeh chun kahin kou jing phat le, Ngamkholen hin Vahsi hin kakoma hi nam jing ngai e ti hi, tunin nakilhadoh u jongle na. Kei jong khonei gamnei khat kahi jeh chun, Nangni chanu tahpen nahin, nanaopa la jinei nailou hin, nanaote ho lai ti ahin, ma jouse nangni hi, keini khut le kenga naphan nalai ding ahi, ti chu kahin seinom in tin, ipi jongle tunia hi, akideipi pen chu pute phattheiboh chu, tuten angaichat pen chu chu ahi na. Hichun api jong adamin, apinu 2011 in, apu Kilkholam ahin, aban le kapa ahin, kabepau, kapa jampau ahin, kei bepa ahin, ka upa ahin, hiche chung chun Singngat langa kachou lou tai ti phat in, nache doh masa hon in, sa nakithapi doh hon in, hung kigong uvin nakiti. Ahile ama cha chun, kin lutna chun, dangka 2000 le lutum laisui an. Hiche 2011 record chu kavet le, tuni kah chu kamu in. Hiche ni chun dangka 5000 pocket in 7000 le lutum laisui chu ana khum ta. Hichun chulai khang a chun, chulai kachen, chulai lamnoi kachen lai chu ahin, tua chun ana kithapi in, ate namo jong. Singngat langa ti ding, pa le nu nan kou phat na chu, mi upa, mi u doi hon hi chun, chi hon hi nakiti thei pon na. Tua chun kana sol in, chulai a chun, loi jouse hi, tuni hin ivetna le kapa um tapon, kabepau, kapa bepa, kapa jampa um tapon, tuni hin Pathen lungset in hichea thusei lah ana jao a chun kapa Kilkholam ana damin, pa amin, hiche chunga chun ama jaovin, kanu jong amin na. Hichun tuni hin, kei, apa hinan kei kahin, kanu hin, apu hin, Kilkholam ahin, pa Kilkholam a dinga. Jou teng le, keiho chang le apa le jaona hi, lai muna hi, achunga khut kan ngap ding u, vase achate jouse nan kisuhkhol uva in peh khat in phapi uvin na, chate jouse kisuhtum in tin, tepi le tepu toh, kho jouse toh, toh tun go tu uvin na, jou teng le, program hi, taopi le tu, chu kan bol ding u, ijakai a chu, keiho program chu chu achaina, hi tun, ipi jongle, nangho a kona nabol nom u, phat khat khat kan pe ding ahi na. Phat le them nu, jala nabol vang ama le na. Tua hi, phat kan pe ding ahi, hiche program masang chun, thilou jouse chu, kigong uvin lang, kigong tu uvin lang, pe ho, se ba, thilou a pe ho. Chu hintin, kipa umin, tunia, tucha ho jouse jong, sa e, adam e, ti, nati pouvin, tuni chu, tujingkah chun, ajouvin, Pakil toh kakihouvin. Tujingkah hi, tujingkah kiti le, tujan khovah kon kamang khat aum e. Kamang hin, mun khat na hin mi tampi kikhom in. Ahile, hiche kakikhop mo khu ahile, kin kinei e kiti. Ahivang chun, course pe ho hung in. Tharin mat ding in in hoi bin. Mi jouse pe chu. Kajam u le, langkhat na, hon jong in khal kit ve. Ahiti chun, kamang a nom pon. Ahile, ipi ti ding ham ti hi kalungthim a chun, nom kasa pon ahile. Chun, Kim balai tah chun hui in midang a jong chuti behseh pon tin chulai a tarpaulin ti sa a tiam le a chu kei jong kalung akham in na. Le Pakil a kasei. As, namang ti chu adih mong mong e. Ahiti chun ahinla Pathen lungsetna jal in aboi um pon na. Hitabang chu, chu jouse jong chu thil khat hi, thil khat um ding chu kamang a chu kamu dan ahi. Ahile kah jong le kapa hung ding ham na, kapa lhagao hung ding ham ti jong chu kagel in, kalung alamdang in tuni hi, tuni lhun chun, thil umdan chu kavet le, nom jong kasa thim pon, ahivangin, choi, imacha avang, boi talou ven, tuni program hi chai thei nem tauvin ahile. Choi jouse jal jong Pathen kathangvah e, ipi jong le tun, no, program neo khat nan pe uving katin, ipi jong le vasi program in kila tu. Pa Jamsun. Pa Jamsun hung o. Chin Kun, Chin Kuning. Chin Kuning. Kanu neo la mu. La pi tu in nga di man lo chu man. Pa em le. Adang dang ho jouse jong. Hiti chun la vahsel in, thil jouse tuni lhah phat in, Pathen jal in, ngailutna le lungsetna nei nei na ho hi ka gat uva ka ti le. Kihon ka le thu jou pouvin hijongle, na te ho hi, mi kisam te, mi phatlou te, mi mol te ka hiuvin. Hijongle na ho jal a kona lungsetna lentah ka chan ho hi ka gat na ka ti le. Na tute ho toh ka boncha keuvin, na chung uva ka kipah uve ti chu kahin seidoh ahi. Tuma vana tunung jongle, tua nei lungset sang sang uvin, ima vana jong lungsetna nei nei ve cheh uvin lang. Ka hahsat ka gentheina ho jouse na nei kithopi uvin tia, nangho koma kipa thu sei Hichun, keima in kahin sei nom, hichun chu hitante. Tiang kasei nom in, kipa nikho ahi jeh in, thil dang angaipoi. Then sei chu, tunin kum tin kan sei man ve. U Jangthang te ni hi, chen le hi, ahilou le. Dang dang chu, chu chu kikoi tan tin. Amani in, u le cha te ho, u le nao te ho, ngailut jeh in ka ngaito a le, keiho insung hahsa genthei te kahi jeh. Ka tu te ho jong, ka le nao te ho jong, una kan sei. Ka kipana ni, ang ko ka si, ama ni, ka kipana hi, ka tunu jong. Hichun, tute ho jong hi, hahsa genthei, basic china le thina jong, ka kithopi jou hen pon. Amahon, tu le chate hina, ngailutna a pon in, khat le ni a kiang hen in. Chuba chun, naote ni, le min le, papa te ni, amani, acha bangin angaito hen in, amani sin hen in, ka ngaito a le. Lamka ti ka a, asei a hi ding thu sei thei hin ahi vang a, u le nao khat khat u le ja hin ahi le, kati ahi a ti. Hitabang ho hi, u le nao tamtah in jong, i kam a isei vang a kitahsa kipo jou lou ahi. Ahivangin amahon, Naote ho jong acha bang bang in sah le lang a so le la mangcha nin ahin ka ngaito a le cho in si hi ngailut nam lou a le ti hi. Vasi in ka ngaito a le, ka insung le, satan, ikuya, tua sang na hoi lou le, ka lou in ma ban na le. Tu le chate ho jong, chihna le chihna nang pia ka hi jong le. Tu le sang, kiha, kilou a le kihou hi. Tu le chate ho jong. Tute su am jong, tute ho. Tu le chate ho hi, ya kai. Ho. Ya kai ya. Na to phat na chung chung ba ke. Khat pa khat in thil a kiti le, aban ti le, ti tabang khat in, lungkim na kinei tu khat dan a, sa kipana chun chun a, tu le chate ho, a sa kem ke na, dan mo ri sin na, chi le si chi na le ti na ni le, a sin na ni na ti a ya, ta ya. Ti ki tu ti ho, na ti tu. Na ho, ban, sa na kem ti le, ban ta ti. Kan no gang nun tan. Custom nungjuiya thilpeh longkai khat akichai tan. Kombo jong kichai tan. Tucha jong kichai tan. Hiba jong, Belkang jong. Tua hi, lungthu toh jong kichai tan. Tua hi washing machine, aban le, fridge ahin, TV ahin, steel almirah ahin, gas cylinder, aban le gas cylinder. Aban le, Belkang khahbu, Belkang khahbu koi ama. Ahi chu anu vei tin in anpe ahi. Belkang khahbu, benu a kona, aban le benu a kona pon be khat toh, acho chu um tan, ape tan. Plastic basket khat, pon be khat, nu Vahlhinga, chabel khat, from nu Lunngehnu, Thilhangjol, bucket khat, Palun Hamlet, Touthang Nabil, aban le Belkang khahbu, Nu Lunthinlhing, benu, ama a kon ahi. Chule pon be khat, Nu Lunneneng, Janglenphai, anu neonu, acho jouse chu, tua hi, Vasi le Ngamkholen hi. Anu, apenna nu ngel hih jongle, anu teni hon apha pha. Nu masang phan, ta jong phan. Kei sang sang amani, Ngamkholen le Vasi ngailu. Hichun, anu koma seidung in anun jong agel khoh in. Kei chu custom nungjuiya Kongbo, Longkai, Tucha, Lungthu. Ai chu chu kigun le kichai tai chu ho hi adalkal pui kati. Ahinla, anun, ipi jongle, nachanu chu, chanu tahpen ahin, lo, hi, Vasing kachate ho TV em lou jen mi na TV ve na yan yan na lhei ve ti. Aya chu anu koma sei anun. Puna ina gel in. Avan le washing machine kadei e ti. Washing machine jong. Avang aphai. Washing machine jong agel pi in. Fridge ahin. Avan le steel almirah ahin. Avan koina o chop de tin anun apuna in. Nabilam dalha vangin mun nom jang a jong a insa khu anu ha panga pang e, kei ka bei khat seh seh ka kun. Hiva thil a va jouse a pohpi a jip sia Thangpao toh tai kithu a abol ham. Ai ti bep siu ni kibol lang chu hung doh ham mo. Katin kalunghang in, la nun. Kisei nei, ai pi, ai pi jong le, asu jouse, asu lung jong a kikhing ahi. Akibol bol hi nang ve kum in ati. Tichun, ipi jong le nun, ti almirah ho an lang, ya kai jong le, chabi chu, Vasing pe lon tin, tunia, thil ken ho hi, mi na ibol ho jouse hi kingailutna chu thil ho hin kingailutna jong chu ahi nan, ahivang chu ahi kingailut ding behseh jong ahi. Ahivang thupi pen chu kingailut tahtah, kingailut chu thupi na. Khut le keng nga pan na thei pa chu kingailut pen kasa ahi na. Hichun tunin, nanun, na ngailutna ho, na thil, na kenpi ho hi, nanun, chabi na pe ta. Nang chabi ang kisan nang, ho hi, ipi ti, ipi min sa na kipu ding ham. Fridge jong chabi asunga mai tan. Tahi, na kipe hong lo ai tan, ipi jong le. Hoi, hoi e, apha e, ti, lou a le, akinei e, ta kibol e, pu na. Ngailutna jal le, ya kai chu kibol e, na jo a kasei bang chun. Mi na kinei pen chu. Khut le keng a, ajo a ngam ulin, ka khut ka keng a, apang e kati banga chu, hung pan ngai ahi na. Hiva nang ding hi kiti la hung ding, Nabila nang ding hi kiti la hung ding. Sol le Jangkhai a pan ngai hi, tucha kiti chu na. Chu ahilou a le kom tu bang kibol ding hi. Ahi chu, akichen tila, Nabi hung tila in, Ngamkholin le neo va ya in chen ning kadei behseh le Ngamkholin ni lha khat lung kham in hung kin hon in. Ahung jingkah a kalung hang behseh. Chi che khat kala kabei le. Vasin kitha ro ta ngai te. Kabol kapai mang kathin nui kara. Na kai va seu te na. Tha ro kum ta ti pa. Aji pa ai mama ti. Ei chun. Kei chun phangeng e te pa be be ta ti dam. Tha ron ne ti pa. Ai ya. Chi ba di te he ta wa ka nga ro he. Pa min tu na hi ta kingailut te na. Kingailut han lan chu. Aji pa don ma kibei va chu ma chu dip dam ke ma. Ipi jong le, ajo in, nanu te ahilou le, nanu li na hin, ban le, pali na hin, koi koi neh le chah kipram in ati pa chu na. Tukum jong hi katute hi adih in, Sasang jong Nabil lang kache lou kauvin, Tikul a na khe kit thili che. Abana Ngamkholin jong, phai lang kache kah uva, ana kithat khel che mai na. Kasei le in, amaho dia taona kaman hi Pathen in asah mong kamu doh na. Chun, ajo khat le, hiche program kibol nailou a na. Boina khat, insung a hi boina khat chu dan tai, kadip cha cha jing. Chun, Pathen koma taopi jing utin, koi koi. Ajo a, Khanneithem pa nan sei banga chu, kei hin, kavet le, Minlen in, anaopa hi, alungkham. Nao jong, Phatante tam behseh ti le ama la nao ta jong ko na vop men ta na. Chun ama jong alungkham in, hiti hi, kipa na ipi ham kigel ati le. Tua hi, numei atahnu hi, aneo a pen a kan sim ahi, tukum class 5 asim ahi ta. Lockdown a hi chavei dia, kum ni ahi ta chun achat vei le, five apha ahin, chuti lou le seven eight lang asim dia ahi ta. Ahile, achate kan sinpi, anu, apinu, anda, idalhah nungin, nikhat bazar lang kache doh kan, hapu lou achate suti pha na kipui mang jel in ahile, kalunghang a, ka sinpi lou e. Ei jong itu tia kilhem ta chu na chi lai ta ding na chu. Aya chu chom tani chu, achate jong kasin talou le, nang ni khan ko na thei e. Hepa ka kipui ta mo jong ati hon lou chu, hapu a na kipui lou. Aya chu, kalunghang, ta hi, ahile, anu, anu, phat hin, kanu lhun phat in kanu, kachate jong isinpi nom poi tile anu jong adip dam in na. Aya chu kan tha sin kit na. Ta achate ni seh seh hilou va, anaote ni jong kasin kit ahi. Aya chu amani jong kei khut le keng apang hon in. Ngamilu nang vache tang. Thangpao nang vache tang, kati le amani vache na. Ahi ta hi kakhut kakeng, aupa vin hepa. Ina sol sol na va nam diu hi, chomkhat ina nam diu hi, ati phat na chu. School kai hon e kiti le, kai hon tapong e ati phat na. Ahi ta chu, kimang a, ahi ta hi, cheng, khut le keng a kimang ahin, ipi jong le, seima banga chu, koi chum, akihi pon na, kingailu ta in chen khom diu hi, ti chu, seidoh nom u ahin, ipi jong le, tunia, keiman, achomcha, kan seina ho le, ijakai ho, kan houlimna ho jouse chu chan pin tin, seihil seivam le, Pathen min kingaidam u tin, isei kha um a le, Pa Pathen in ibonchauva dingin Pathen eiboh peh tauhen. Tun chulai mun a chun seibang uvin, pe en pha uvin lang, Masi le chate ho jouse, Ngamkholen la, Ngamkholen. Nu le pa jong hung vo. Lai hung tou uvin la. Pi ding, jouse lunggil chiva, taopi u. Chu seidoh nom u ahi, tao te. Pa, Cha, chule Lhagao Theng minin, amen. O loupi pen hingjing, vana um ka Pau thengtah ka Pathen. He Pa, nangman leiset semtil a pat na nu le pa nan semin, tunin Pakai Pathen hiche nachanu Vasi le nachapa John Ngamkholen jong Pakai Pathen nangman nu le pa nan semin, Pakai Pathen kum 20 lhing ding amani nu le pa kichenna chunga Pakai Pathen nangman gou lutah napeh chate ho, pasal gup ahin, numei khat ahin, sagi anei lhon tan Pakai, chojal in namin loupi kathangvah uvin kahi. Vo Pakai, chule anu le apa jong damna napeh in, a insung u Pakai nangman naumpi jingin. Tunin Pakai Pathen nangma phattheibohna ho jal in, hiche lai muna ka custom nungjui uvin, apa te kihon. Tunia anu te ho hin, api ahin, api jong damna napeh in. Chojal in Pakai kakipah uvin namin loupi kathangvah uvin kahi. Vo Pakai uvin, amen. Thangvahna, hatchungnung le tonsot, tonsot nam jing Pa Pathen. Nalungsetna jal a phatthei tamtah in boh jing nangma kathangvah uve. Christian te kithopi thei nu Mary, amaho dingin tao jing tan. Pa, Cha, chule Lhagao Theng minin. Amen. Kipio se, kipio se. Kit le tua hi, achaina lam. In, Lal in houlimna neo khat in nei in, chuti, chuti tah chu ama in an neh na kau na an man te ta. Chuti le, ka seinom khat chu, hoiyo, an neh phat teng le, nu gol ho, an kong so ho um ding ahi. Chu arrangement bol chu hin, nu gol ho jouse jong kimsel a, chu an kong so khomna chu, na naonu, na nulamnu, an kong na so khom chi ding. Deisah ahin, jong na gel khop mama uva, an kong na so khom chi ding. Te ho bel a kan kit, tun papi chun. Hitobang phat pha hun hoi nisapi noiya eipeuva, ihoupa u Pathen chu loupina chang hen. Tua hi ken kan sei ding hi, chanu vailhah nai. Chanu vailhah kiti chu, chanu nu, Vasi hi vailhah ngai. Themcha khat bou kan sei. Masapen in, Ngamhulen phat dan ga sei mi. Ama a ju neh lai ti mai leng tua, phat a li ta, a neh lai ti. Aina khun a hung in. Bai hung. Kha ka sa ma. Ken hung. Ya bai. Tampi khat a sei. Ma tu tu hello. Ne a ta. Bai hung ti tu lo. Ki sa ma ma. U chan ja hin a lim ka be na ka kipa ne. Ani na. Chanu vailhah ding kei le, tampi ve lou. Number khatna, Vasi ka tunu nang, tunia pat hi. Na samjang among neocha chu mate jao talou e. Te sin te nei ta. Ani na, chanu kim na hin tan. Pathen moya ta lou. Kan kisonpi thou. Pasal numei khat nahi. Hichun nachen, nachen lou. Mo se ta, ding ta, ding ta ta, kipai. Hichun, Ngamhulen le Vasi nang i kom ka sei lou. Mihem ihiuvin kikom to, kive to ihiuvin, pu le chang. Na majon na nu chang. Hung lui dei, nai na. Mate, ahung ngai le, Ngamhulen kisa len la. Pe ding dol. Sei ding dol ho chu nangin bol in lang. Vasin jada jong le, bolna na in lang. Kum sesu louvin, tel sing lam hung ngai le. Ngamhulen nang pen la, Vasi nang kisa le le na hi. Hiteni chong tute le sana hung tu. Borai mate kikhop a le in ka tu som ve le. Kila ka na mai, ka ta pen te. Tu hepina, tu lungsetna, tu kaitu dan, tu jah dan, beta jah dan, hilam thangvoi jah dan, hi ama dan hi ahe kimin ke. Sapa ngai vang, atung hin, pa sa se he. Kong liang mi tai, ko dong ko kin tau tin, an ne, pau chan, eima ne, Ngailutna cross in, Apa, Cha, le Lhagao. Ei lungset, ei khoto a, ka houpau, Pathen, nang. Lekha jeng a ka sut lai uva, ka ngaito nau ho, nan sut. Tuni hin atahtah, chanu lhah, ka tunu, Vasi hi, hiche insunga kona, kum chom dih tah a channa ding, kilhahdohna, ka dan uva ka na nei chu. Tunin Vasi chunga ka bol uvin, ka kipat uva pa. Amen. Amen. Pathen, phatthei chang ko. Thanom tah in chen, Pakai hatna sungin, Christian insung nu sem ding, i chungmang Pathen, phatthei boh chamkim chang dingin kahin thave. Chungtuni sanu thonggo juno lamsu lamto hijongle, i chungmang Pathen Lhagao Theng sun o, na lhonpi jing hen, na ven jing hen. Thanom tah in chen, Pakai hatna sungin, Christian insung nu sem ding, i chungmang Pathen, phatthei boh chamkim chang dingin kahin thave. Singsung mi cheng le na gol le pa, houbung thengte jouse, ka kinepi uvin kahin song uve. Mi lolhing tah hung hi dingin, thanom tah in chen, Pakai hatna sungin, Christian insung nu sem ding, i chungmang Pathen, phatthei boh chamkim chang dingin kahin thave. Thanom tah in chen, Pakai hatna sungin, Christian insung nu sem ding, i chungmang Pathen, phatthei